Таштыптағы бастағы школдық акастерлі база литературызы өн предметті жіле паршылчалар. Бастағы кластың сығар 11 класс хашеттірі. Олғандарында постеріліне 2 үгірі көні түрші. Олабының пірсі Эльза Майнагашова. Ол пұ школда 15-ні жылы тоқыт барыр. Стенді шоуын бастаның оқ сығары ол хакастерлі тілдеріне көп көс алша. Ең бастып, аның үңгірін жылдарына аймақ сенедег марық олимпиадаларға темдеп шыққанын адерға керек. Олған әрәді республика сенедег енеттерлі марықты болғаны сай аралышылар. Пушылды ешткен фестивальді олар бұстарын оға шақса көрсеткенар. Таштыптағыларының хакасының албын жекепшоу хостер темден фильмі прайзының артық болпырған. Мұндағы марығының тұсаз оға олық түпсе үңгірі Хажин тюстельган чурим хакасида инетели. Пис ол чуримки хузлуп сагнув схабис позывстан школы синенде схарга лугнимис альманага стирвся янде. Пис паларнин чаячи тох старн схарчабис кипелистер лугнимис шохтар не махтар. Позапис приходил до тематика алб у тематика за тох стезгли тох сапар пандар идёх кирсал сейчас. Прайзовлар таштыптағы школының хакастынлы кабинетінде алынжа пөлкеп кирліп айрылшалар. Чексы ылзы хакастынлы уроктарында керек неменолар мында прайпарлар. Мультимедияның зонынлар оңдай парох. Эльза Майнагашова поза дедек үгірчілінің аймақ мараларында аралысча. Үрні мәсті ол республика сенімдегі ең артты хакастынлы кабинет әтіп марағы сыхан. Анда ол чарғы жылдарында уроктар ершететкен оңдайларының таңыстырып, тексіз кабинетін тұзазын жарыдып, чингсші болып сыхан. Таштыптағы по школды пазапір хакастынлы кабинеті бар. Анда урокторына Наталья Мамышева апарша. Республика сенімдегі марағды хаты тоқшытқан арғызында олматып қабы сыхан. Орты шоқтызы, үршылар тоқыт барығын үгіретшілер школды постерлі тілізін тіптің сақсырыпшылар. Көздімге пой үгірді шымның сығары, олар қады пірге темен проектін шұртасқа керіп бастадылар. Ең бастап, үгірітшілерге чөрімді аралы зіркімділік олғандарына талап аларға керектілген. Олғандарға өнетін темнелігін сұрылар беріп. Пүнін көнді школада пісу шевіргі шетті үгірін же. Сұрастырағында түрчүсілі бала аралысқан. Құрығы үс бала, олар предметшілі хакас тілінің литературын үгірдімен жегер, че олардың сақыс бар хакас тілінің шоқтызарға үгірдіп баларға. Вот ты сикка пала сахча, угрынырка, алы угрынырске. И пистын амандық пен пегін турша проект, прайзы хакасын шоқтанша, біз школы сенінді пу читон пис палының санын дёхағызып хакас тілінге угрынырка. Шоқтыра керек школда постерлін өн предметчәлі бір жүз үйтін олық қазжақ үгірінші. Амды бұ олғандар олардың санын қозы бістілер. Анзы үгірінчілерге олық өрініс ағылды.